Israel. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jing mlam ni tơpă dŏ nao surah Al-Baqarah ayat 234 biă 245 nă. Walladzina, dan gang gang kông, yutawaffauna, mơtai. Gang gang kông mơtai. Yutawaffauna, yamutun, nă. Bahasa Arab lĕ yamutun. Ni, saya tu găp bơna untuk ñu kenal. Walladzina yutawaffauna minkum, gang gang kông ñu mơtai, minkum, mơ̆ng phung hư, wa yadharun. Hơkĕ wa yadharun, wa yatrukun. Pioh lui, wa yatrukun. Azwajan, pioh lui lui tiu, mơ̆n ñu mơtai klă tiu yơh ni. Azwajan anăn zaujat anăn. Mơtai gang gang, dan gang gang kông ñu mơtai mơ̆ng phung hư, wa yadharu, tơ phung ñu lui klă, azwajan tiu tiu. Yatarabbasna, pai mpô yơh, yatarabbasna, yantazirna, yơh čang. Čang, pai kơmai kơmai tiu tiu nă čang, bi anfusihim, mơ̆n gup gup phung ñu nă čang, arba'ata asyhurin wa asyra. Yơh čang 4 blan 10 gai. Tiu, gang lai yơh pơsang kăt mơtai, jing iddah ñu nă yơh čang 4 blan 10 gai. Fa iza balagna ajalahunna. Fa iza balagna ajalahunna, hai pioh lĕ iddah phung ñu bih yơh. Iddah phung kơmai nă phŏt yơh, bih yơh. Mơ̆n 4 blan 10 gai nă bih yơh. Fala junaha alaikum. Makna ñu hơkĕ fala junaha. Fala itsma, fala haraja. Makna hô dusa ôh ti ngŏ phung hư, alaikum, ti ngŏ phung hư. Phung hai? Phung hư anăn wali anăn. Wali anăn. Fima, pă hơkĕ hơkĕ, fa'alna, kông phung kơmai kơmai anăn ngă. Fi anfusihim bil ma'ruf, mơ̆n ñu gup gup anăn ngă, hŏng hơkĕ kông ma'ruf. Kông iâu, yơh kơ hơkĕ pioh sang mơtai, pluh bih iddah 4 blan 10 gai yơh, jing kơmai nă čô ao hơkĕ thâm đa, biă mơsang hơkĕ jing, ngă gup sĕ hơkĕ jing, ñu kông ñu sŏm rŏm hô kông Islam, khen lơkhah hơkĕ jing, makna ñu ma'ruf bi ni nă, makna ñu maksud ñu anăn. Kơ yơh lĕ kơmai pluh sang ñu mơtai, pluh kă bih iddah anăn. Ñu hô ek tŏp teng gup jing ôh, hô ek čô ao jơngeh jơngeh. Ngă drai ngă hơkĕ jing ôh, bih iddah yơh, ñu ek ngă gup thâm đa nă, sŏm rŏm hô kông Islam, lŏ khen lơkhah hơkĕ jing yơh. Kơ yơh lĕ bih iddah yơh. Wallahu bima ta'maluna khabir. Dan Allah anăn bima hŏng hơkĕ hơkĕ ta'malun, hơkĕ ta'malun. Ngă, phung hư ngă anăn khabirun, phŏt phŏt thâo. Mơ̆n Allah ni phŏt phŏt thâo pă hơkĕ hơkĕ kông phung hư ngă anăn. Wala junaha alaikum, mơ̆n wala itsma alaikum. Ti hô dusa ôh ti ngŏ phung hư, lơkai lơkai ni. Fima aradtum bihi, fima pă hơkĕ hơkĕ aradtum bihi. Hơkĕ aradtum ni, lamhahtum. Mơ̆n Arab bahasa lamhahtum. Makna ñu mjai vang vang, kơ ta ôh. Tăm yơh mjai vang nă, hŏng mjai hô čăm ôh nă. Ha, mjai kơ? Čŏp čing. Mjai vang vang nă, mjai hô čăm ôh. Hasil kơ khan ti khan maksud yơh, yơh pơ mjai hô čăm ôh nă. Makna hô dusa ôh ti ngŏ phung hư lơkai lơkai kông hŏng mjai vang vang hŏng kơmai pluh ñu mtô lăm iddah mơtai pơsang hŏng talak hlâo anăn. Tơ lăm iddah anăn, hô năm yap đang đang kơ nă khen khe hư jing ôh nă, haram. Tơ mĭn mjai vang vang jing. Anăn nă, yơh kơmai nă ñu, lơkai nă ñu ƀuh tai khen hô kơmai, pluh sang mơtai pluh yơh, kă bih iddah ôh, tơ pun kơmai anăn sang talak hlâo. Pluh kă bih iddah ôh, ñu năm mjai đang đang lơkai khen khe hư jing ôh, haram. Mjai vang vang jing. Hasil kơ kăn khan ñu mjai vang, mjai hơ bơ. Ƀuh anai, phŏng hơm mjai wang wang, tơpăng mjai wang mơ̆n, mjai hô čăm ôh anai. Min khitbatin nisa, ƀuh anai mjai wang wang mơ̆ng khe kơmai anăn. Khen kơmai tui mjai wang, mjai čăm ôh. Anăn tŏ iddah haram, ya, mjai wang. Au aknantum, ataupun hô tu sa, ôkê, phŏng aknantum, hơkê aknantum anai, ăt mơr tŭm, phŏng hơp pơdao. Ăt mơr tŭm, kông phŏng hơp pơdao. Fi anfusikum, dalam gup gup phŏng hơp, phŏng hơp mjai biă ôh. Alima, hơkê alima, thâo. Allahu, makna Allah thâo. Annakum, sơbiă biă phŏng hơp anai, lơkai lơkai anai. Satazkurunahunna, phŏng hơp tŏ tơl ƀuh ƀuh phŏng kơmai anăn anai. Kơmai kông tai pơsang, blŏk ka pi iddah ôh, kơmai kông tơlă klao anăn. Tŏ ƀuh ƀuh anăn yơh. Allah thâo. Mơ̆ Allah thâo lăm tai phŏng hơp anai anăn, ƀuh kê? Walakin, tetapi, tơdan, tetapi, la, jui yơh phŏng hơp, tuwa'iduhunna, jui yơh phŏng hơp sơnha, sơnha, janji hŏng kơmai, kơmai anai sirran, hŏng jua jua. Sơnha gao jua jua, lĕ khen khang hơp yơh, blŏk ka pi iddah gang ôh, haram anai. Ôkê, tơl anăn anai. Illa, melainkan phŏng hơp laĭ anai. Laĭ pơ hô haram ôh anai, an taqulu phŏng hơp laĭ, qaulan ma'rufa, laĭ pơ mơnuih sem, laĭ pơ. Laĭ pơ mơnuih sem, laĭ thâo ƀă laĭ, thâo laĭ kơ Bụt ha. Laĭ pơ mơnuih wang wang anăn. Laĭ, tu hơp anai hô kang pơsang ôh, ta hô. Mjai wang anăn. Hô mjai čăm ôh anai, anăn khe jing ôh haram. Kơ yua kơmai tŏ lăm iddah. Mjai kơ iddah, kông pơsang tai iddah, tơlă klao mơ̆n anai. Jai lĕ kơmai raj'iyah haram mjai anai. Kơmai tŏ diu gang anăn mjai pơ jing. Tơlă sa, tơlă dua, blŏk kang sang ñu ka mrô ju ôh anăn, tơl anăn mjai pơ jing haram anai. Tơl mjai anai mjai tơlă kông pơsang tai, blŏk anăn pơsang tơlă klao. Blŏk ñu ka pi iddah ôh, mjai wang jing. Mjai čăm čăm, haram mjai. Sang pi ăt mô tŏ kơmai tŏ iddah, atăm sang ñu tơlă diu anăn klao yơh. Tŏ iddah. Ha, mjai wang wang jing. Mjai čơƀaih čơƀaih tơlă haram yơh. Blŏk kơmai tŏ lăm iddah, sang gang anăn anai. Sang ñu tơlă sa, tơlă dua, blŏk tŏ iddah. Blŏk tơl anăn mjai wang jing haram anai. Kơ yua tŏ diu gang tŏ. Tơl anăn anai. Wala ta'zimu uqdatan nikah, wala ta'zimu, jui yơh phŏng hơp azam, azam, ƀuh ƀuh mtai anai. Đăč ña lăm mtai anai, uqdatan nikah, khen ngă akad anai, lơkhah anai. Tŏ ngă jui anai, kơmai ka pi iddah ôh anai. Hatta yablughal kitabu ajalah, hatta hingga yablughal kitabu ajalah, sehingga ñu pi iddah ka. Hatta yablughal kitabu ajalah, sehingga kơmai anăn ñu pi iddah ka. Samơ̆ ta iddah pơsang tai, atau iddah pơsang klao, pơsang lui anăn. Wa'lamu, ƀai thâo wĕ phŏng hơp. Annallah, sơbiă biă Allah anăn, ya'lamu, Allah thâo. Ma fi anfusikum, hơkĭ kông tŏ lăm tai tai phŏng hơp, tŏ lăm gup gup phŏng hơp anăn. Fahzaruh, khen ñu ƀai kơ phŏng hơp hŭč čơga napa Allah. Wa'lamu, ƀai thâo wĕ phŏng hơp anai. Annallaha ghafurun halim. Sơbiă biă Allah anăn phăt phăt mơah ampôn, halim anăn kê. Ha, lơmăn lơmui. Bụt ha thâo yơh anai ƀuh. La junaha alaikum kê yơh anai ƀuh kê. Makna la ithma alaikum, hô tiu tu sa, ôh ti ngŏ phŏng hơp. In tallaqtumun nisa, yah laĭ yơh phŏng hơp, tơlă kơmai tiu tiu phŏng hơp. In tallaqtumu, hăp, dan hô tu sa, ti ngŏ phŏng hơp. Phŏng hơp anai hai anai. Hă? Pơsang, pơsang yơh anai. Hă. Phŏng hơp anai pơsang anăn. Dan hô tu sa, ti ngŏ phŏng hơp, pơsang, pơsang. In yah laĭ, tallaqtumun nisa, yah laĭ phŏng hơp tơlă tiu tiu phŏng hơp. Ma lam, ma anai, lăng lĕ ma anai, ma zarfiyah yơh anai. Makna ñu hô tu sa ti ngŏ phŏng hơp pơsang pơsang, yah laĭ phŏng hơp tơlă tiu phŏng hơp anăn, ma lam tamassuhun. Tơlâo mơ̆ng hơp phŏng hơp đih tŏ phŏng ñu. Tamassuhun anăn tujami'uhun. Anai, tujami'uhun. Tujami'uhun, tujami'uhun. Kơđah gak. Wala, ma lam tamassuhun anăn, ma lam tamassuhun anăn, ma lam tujami'uhun. Makna hô tu sa ti ngŏ phŏng hơp pơsang pơsang, yah laĭ phŏng hơp, tơlă tiu tiu phŏng hơp, blŏk tơlâo mơ̆ng đih tŏ phŏng ñu. Lơkhah blŏk, ka kê ôh, tơlă yơh. Ka đih tŏ ka ôh tơlă yơh. Au tafridu lahunna faridah. Au tafridu, Lahunna faridah, ataupun phŏng hơkă kơmnăt isi kơ wăn bai kơ ñu tŭ đơlai đơlai ôh. Au tuhaddidu, hơkĕ tuhaddidu ni tuhaddidu. Ni bahasa Arab lĕ tuhaddidu. Kơmnăt. Ka kơmnăt ôh ni, ka ya ka kơmnăt i wăn isi kơ wăn dôm dôm ôh. Ha ƀăng gai faridah ni kĕ, faridah ni mahran ya ni. Faridah ni kĕ isi kơ wăn ya năn. Ha, kăn fatu na, mana maksud bini ni isi mahar, iya mahar, mahar na. Mana ñu lĕ tiu ti sa, ti ngŏ phŏng hơ, ôh lăk sang sang, yah lĕ phŏng hơ tơlăk tiu phŏng hơ. Ploh na phŏng hơ ka đih dŏng phŏng ñu ôh. Lăk kha ploh ka đih dŏng phŏng hơ tơlăk phŏng ñu. Ataupun phŏng hơ ka kơmnăt isi kơ wăn bai kơ phŏng ñu đơlai đơlai ôh. Ploh phŏng hơ tơlăk ñu yơh. Wa matti'uhunna. Hukum ñu ngă ñu năn ñu bơ. Sô gan ñu ka pia isi kơ wăn ôh. Ka kơmnăt isi kơ wăn đơlai đơlai ôh ñu kha ploh. Ploh ñu tơlăk tiu ñu. Ka đih dŏng ka ôh. Ka kơmnăt isi kơ wăn đơlai ôh ni. Ñu ngă i bơ bơ. Wa matti'uhunna. Yap bai lui. Hŏm tơh ôh, ka tơh ôh, ka ôh. Bai lui. Wa matti'uhunna ni, wa matti'uhunna ni kĕ ni, wa a'tuhunna, yap bai lui lui, ka kơmai năn, ka tiu tiu năn, alal musi'i gang tu ngăn kai, qadaruhu, bai hăng kuasa ñu nao. Ya lĕ gang tu ngăn kai ñu kha, ploh ñu ka kơmnăt isi kơ wăn ôh, ñu kha hăng kơmai ôh ni, ploh ñu tơlăk, ñu yap pia, ya ta lui, ya lui, ya tai na. Lăk kha hăng gang, ploh ñu ka thưa ñu kla gang, ñu lui gang ni. Yap pia lui ya tai gang, đơlai kông hăng kuasa ñu năn. Ya ñu kơ ya ñu bai đơlai 200 đôla, 300 đôla. Wa alal muqtiri dan gang kăn, bai tui kăn ñu nao. Tơ năn na. Sebab isi kơ wăn ka kơmnăt ôh ni. Ploh kha hăng gang, ploh ñu lui gang ni, khut ya tai gang, khut ngăn čư kơmai ôh ni. Jing hukum ñu yap pia lui kăn pia lui ka isi kơ wăn ôh pia lui ya tai. Jing al musi'i ni gang tu ngăn kai, qadaruhu, pia sơmnun hăng kuasa ñu nao. Wa alal muqtiri dan gang kông kăn năn, qadaruhu, pia lui năn hăng kuasa ñu nao. Ya lĕ gang kơ ya pia 200 đôla, ôh tơh, gang kăn năn pia 200, 300 đôla năn. Tui play kai, ôh tơh, play gang isi kơ wăn chit, ôh tơh. Hơlăk 1 đôla kĕ tui năn pia 200, 300 bơ săm rôm ôh kĕ. Pia ñu săm rôm tui play, tui tơmlop, tui adat play năn na. Play kăn pia tui kăn, play kơ ya pia tui kơ ya, gang kơ ya pia tui kơ ya, gang kăn pia tui kăn. Mata'an bil ma'ruf ôh kĕ, pia hă jenis hăng yom pia hăng săm rôm ma'ruf, hăng sem, hăng săm rôm. Haqqan ji wajib ni. Haqqan na ji bu hasa hă, hasa bu wajib alal muhsinin tơ ngŏ gang gang kông ngă sem. Ôi, hukum wajib yap bai ya. Yang sĭt ka tơm ya hukum ñu. Hukum tơlăk kơmai na yap pia kĕ. Yap bai lui ka kơmai kĕ. Yang sĭt ka tơm pia. Pia ka tal ôh. Jing tơ ni na. Ayat kơ ni ni pia kông sang ñu. Ka kơmnăt isi kơ wăn đơlai đơlai ôh. Ploh na ñu lăk kha. Kha ploh na ñu tơlăk kơmai ka đih dŏng ka ôh ploh ñu tơlăk. Ôkê, tơlăk ka đih dŏng ka ôh ploh isi kơ wăn ka kơmnăt đơlai ôh kĕ. Hukum ni pia tui kuasa ñu. Gang kơ ya pia tui kơ ya, gang kăn pia tui kăn. Hukum pia isi kơ wăn ôh pia kĕ lui ya tai. Sop chang chang pia begini. Chang chang salah pih ni. Wa in tallaqtumuhun, dan yah lăi phŏng sang sang hơ tơlăk phŏng kơmai năn. Min qabli an tamassuhun. Tơlâo phŏng hơ đih dŏng phŏng ñu. Kha ploh, đih dŏng yơh. Hă, ka đih dŏng ñu tơlăk yơh. Ñu čŏng pi lăi, wa qad faradtum lahunna faridah. Ploh phŏng hơ năn isi kơ wăn kơmnăt yơh, pia ploh yơh. Tŏ yơh, pia lăi isi kơ wăn na 200 đôla. Ploh lăk kha, pol ploh yơh. Ploh tŏ năn, ñu khăn ôh. Ñu tơlăk nao. Ka đih dŏng ka ôh, ploh isi kơ wăn, pia yơh kơmnăt ploh yơh ni. Mơkă ni na ka kơmnăt ôh tơ na. Kơmnăt yơh hukum ñu ngă bơ. Fa nisfu ma faradtum. Makna ñu tiu năn hô hă mơ̆ hăm tơh isi kơ wăn năn. Yah lăi isi kơ wăn na 200 đôla, tiu năn mơ̆ hăm tơh, sebab ngăn čư gang. Lăk kha hăng gang, ploh ka kĕ ôh, ñu tơlăk gang. Tơ năn na jing khut ngăn čư gang, khut tai gang. Hăm tơh isi kơ wăn yơh năn. Fa nisfu ma faradtum, ôkê. Fa nisfu ma faradtum, hơkĕ faradtum ni, kông phŏng hơ kơmnăt năn, hăm tơh. Yah lăi 200 đôla isi kơ wăn, pia, jing, yap bai kơ kơmai năn hăm tơh. Yah lăi tơlăk ñu, ploh ka tĭn đih dŏng ka ôh năn. Tơ năn pô than. Illa melainkan ni. An ya'funa, melainkan tiŭ-tiŭ năn nă, ñu mơah bơgai, ñu laĭ lin kang mơ̆ ôh, lin khen ôh. Tiŭ năn, ñu khen ôh, lin khen ôh, hăm tơh năn. Kê ôh gai. Sang ƀơ̆ng tơmơ̆, ƀơ̆ng tơmơ̆ ti lĕ lin khen ôh. Ta lă yơh liu mơ̆ đi si kơ ƀen mơ̆ nao nă. Ñu tai kơ nơ̆ng kâo ƀôh kơ. Au ya'fu alladhi biyadihi uqdatun nikah, au ya'fu alladhi, ataupun gang-gang tiŭ sang, ataupun sang năn, ñu mơah bơgai. Ñu laĭ 2000 nĕ kơ čang mơ̆, hơ mơ̆ pih tŏng 2000 nă. Pih ñu tơlă bloh nă. Nă nă. Biyadihi, gang-gang, au, ataupun mơah yơh gang-gang kông bŭ lơkhah năn dŏ ti tơngan ñu. Ulama laĭ mta dua samô mta sang ataupun wali. Wali, kơ yah sang năn nă. Yah sang ñu mơah bơgai. Ataupun sang năn. Tơ năn nă. Sang ñu laĭ 2000, isi kơ ƀen 2000 nĕ, tơlă hơi yơh, kơ bơgai hơi yơh. 2000 năn. Hŏ kê ôh. Ôkê, samô mta kơmai ñu mơah bơgai. Mta kơ anai ñu mơ̆ ôh, ataupun sang ñu năn. Bơgai tŏng pih kơ ñu 2000 năn. Wa an ta'fu, Allah laĭ than, phŏng hơi, bŭ phŏng hơi mơah bơgai kŏ, mơah bơgai găn năn. Aqrab lebih jĕ. Lit taqwa, nao pă bŭ taqwa. Mơah bơgai kŏ, mơah bơgai găn năn nă. Wa la tansawu, than jui phŏng hơi wao. Tơ wao jui nă, phŏng hơi tơ wao jui, al fadla bainakum. Bŭ ngă sem, bŭ ngă sem kơ ti antara phŏng hơi, gang ngă sem tơgai. Tơ wao, tơ wao sơkŭn năng jui. Walaupun ta gơ̆ ngao yơh pơ kơ đeh, tơ wao sơkŭn năng jui. Wa la tansawul fadla bainakum, ti antara phŏng hơi. Innallaha, kơ yua lĕ sơbiă biă Allah năn, bima ta'maluna basir, Allah ƀôh tŏng pih hơkê kông phŏng hơi ngă năn. Su, kalimah laĭ su, tin ôh su. Su čang pih, pih ni kah, čang si su. Yatarabbasna ni, yantazirna, čang. Fi manzili zauj, čang, hơpi nă čang, yua čang tơ lăm sang, sang. Čang năn nă, hơpi nă mtai bloh, ôh sang mtai, tiŭ nă yua wajib čang tơ lăm sang, sang năn. Năn yua lĕ hukum ihdad. Ni mơnơ̆ng muslimat thâo ôh lu lu ni. Hukum sang mtai nă, yua ihdad. 4 blan 10 gai sĭt gơ̆ tơ găn bia yơh. 4 blan 10 sai nă, hơgai nă, kơmai yua tơ lăm sang, sang năn. Hŏ bơgai biă nao lai ôh, melainkan hơjăt čăm păč bia mơ̆ biă. Hŏ bơgai lŭ tŏp teng gŭp ôh, hŏ bơgai lŭ pŏng ôh, lŭ krem ôh, kuh čơm ôh, čô ao dah dah ôh. Hŏ bơgai lŭ ñu ăp lŭ kiơ bơgai ôh tŏng pih, bơgai tŏp teng ôh tŏng pih, 4 blan 10 gai. Yua kăn tŭk đeh. Năn, yua ihdad lăm hukum Islam, yua ihdad. Sĭt kơ jing hukum ni phĕ lu kơmai ôh, yua kơ thâo hukum ni nă ihdad ni, kơ ngă lu ni. Sang mtai năn nă. Čưng balagna ajalahunna, makna ñu kơ pih iddah, inqadat al muddah al mazkurah, pih iddah yơh, 4 blan 10 gai. Fima fa'alna, pă hơkê kông phŏng tiŭ tiŭ ñu ngă ƀôh kơ. Hŏ kê ôh, minal khuruj, hơpi lĕ pih iddah yơh, biă msang hŏ yơh. Wat tazayyun, tŏp teng gŭp sĕ, sŏm rŭm hukum Islam hŏ yơh. Tŏp teng jul jul yơh jui, čô ao kơ sŏm rŭm hŏ yơh, tơ čô ao tăng jul yơh jui ƀôh kơ. Wat ta'arrud lil khuttab ƀôh kơ, bơ̆ năn kơ mai khe mai kơ jing yơh. Kơ yua ñu pih iddah yơh. Wala junaha wala ithma, hŏ dusa ôh. Aradtum bihi ni, min khitbatin nisa ni, lang laĭ, lamastum. Kông phŏng mia chiêng chiêng năn nă, mia wang wang năn nă. Min talab az-zawaj, mia wang wang, khen gơ̆ng mia wang wang, hŏ mia čăm čăm ôh, khen mơ̆n. Laĭ ôh tŭ tŭ hơi ni kiăng sang ôh, tŭ năn hơi yơh. Tơ laĭ kơ khen khe hơi jing ôh haram nă, kơ yua tuôm iddah ƀôh kơ. Minal mutawaffa anhunna azwajuhun. Mia chiêng chiêng khen lơkhah hŏng kơmai kơmai kông sang ñu mtai năn. Au al mutallaqat talaqan ba'inan. Ataupun kơmai kơmai sang ñu talak klâo ƀăng bloh yơh. Yua talak ba'in ni. Fi asna al iddah, dŏ lăm iddah dŏ. Haram tơ mjai čơbaih čơbaih. Tơ năn nă, mia chiêng chiêng jing. Aknantum ni, pơdao phŏng hơi pơdao, admartum ƀôh kơ, pơdao min niyah az-zawaj bihin. Pơdao lĕ niet lơkhah hŏng kơmai kơmai kông mtai sang năn, atau kơmai kơmai kông sang talak klâo năn. Ba'da hơdai mơ̆ng intiha iddatihin, hơdai mơ̆ng iddah phŏng ñu pih. Wala tuwa'iduhunna sirra, jui phŏng hơi janji hŏng Kơmai-kơmai anăn, kơmai-kơmai kông pơsang mtai blŏ kă pih iddah ôh, ataupun kơmai-kơmai blŏ pơsang lui klâo yơh, dŏ kă pih iddah anăn alan nikah. Dŏ kă mơyơ gĭng lơkhah jua anăn. Tơm iddah anăn. Mơyơ jua-jua kơ hŏ ôh gei anăn. Qaulan ma'ruf, mơyơ bơ anei ƀuh gei, mơyơ sem-sem, mơyơ wang-wang, mơyơ čing-čing anei. Ay yufham minhu anna mithlaha yurghab fiha, mơyơ lĕ, tu hư anei. Hai khen ôh, ƀuh gei, anei tơm yơh anei. Anăn Burhan anăn, tơm yơh anei. Tơm yơh tơdang-tơdang ôh anăn. Ƀuh lĕ tu hư anei hai khen ôh. Hatta yablughal kitabu ajalah. Makna ñu lĕ hatta tanqadi iddatuha, sehingga pih iddah kơmai anăn. La junaha la isma. Hŏ tu sa ôh. Wal murad bihi, anăn maksud junaha bi anei at-tabaiyah minal mahr. Mơyơ gĭng isi kawin. Makna ñu, hŏ tăm isi kawin lui kông pia ya tai mơkăn anei anăn. In talaqtumu qablal masih, ƀuh gei, yơh lĕ phung hư lĕ talak tiŏ phung hư, tlâo mơ̆ng masih, tlâo mơ̆ng goh gao, tlâo đih dŏ gao. Al-masih anăn makna čăm ñu goh gao, tơpĭ maksud bi anei jima. Wa fardil mahr, tlâo mơ̆ng kơmnăt isi kawin, bloh klă lui anăn yơh, talak anăn yơh. Au tafridu lahunna, ataupun phung kơmnăt brei kơ phung kơmai-kơmai tiŏ-tiŏ anăn qabla an tuhaddidu mahran, tlâo phung kơmnăt mahr brei kơ ñu. Lahun anei, kơ phung ñu, kơ phung kơmai anei. Wa matti'uhunna, ƀuh gei, bi syai'in yantafi'na bihi jabran lahun, ƀuh gei. Jing phung hư hơbĭn lĕ hư talak hư khah kơmai blŏ kă kơmnăt isi kawin ôh. Bloh anăn phung hư talak ñu yơh, phung hư pia lui ataupun pia drăp ao hư sĭt skă brei kơ phung ñu anăn mơ̆ manfaat hăng drăp ao phung hư brei anăn jabran lahun untuk ganti lui gĕ, lui ya tai anăn anăn. Sebab ñu khut ngăn čư gao, mlao ƀŏ mta gao ƀuh gei. Tơ anăn Burhan. Alal musi'i qadaruhu. Anei, alal musi'i qadaruhu anei, gang kông tu ngăn kai anăn pia hŏng kuasa ñu nao. Ƀuh anăn alal mutalliq al-ghani, gang kông talak. Bloh al-ghani, tu ngăn kai kơya anăn qadru sa'ah rizqihi. Brei ya tai, lui ya tai nao kơmai kông ñu talak mơkăn anei anăn. Hŏng kuasa ñu nao, yơh ñu kơya, ñu tu ngăn kai pia tui anăn yơh. Al-muqtiri, al-mutalliq al-faqir, gang kông talak kăn anăn, ñu pia qadrahu, qadra ma yamlikuhu, ñu pia tui hŏng kăn ñu nao. Makna ñu lĕ gang kơya pia tui kơya, gang kăn pia tui kăn snăn. Haqqan alal muhsinin, anăn anei jing ha sa wajib, ha sa hak anei. Tơ ngŏ gang kông ngă siam anei. Haqqan sabitan, hak kông gang hukum pă tơtăp. Alal ladzina, tơ ngŏ gang yuhsinun, kông ñu ngă siam nao pă al-mutallaqat, nao pă kơmai-kơmai kông talak klâo anăn. Wa in talaqtumuhunna ba'dal aqd. Yơh lĕ phung hư pơsang hư talak tiŏ-tiŏ anăn, hơdai mă akad gao. Hơdai ngă akad lơkhah yơh. Tamassuhunna, tlâo mơ̆ng phung hư gĕ đih dŏ ŏng phung ñu tujami'uhun. Faradtum lahunna faridah, bloh phung hư anăn, hŏ kơmnăt brei isi kawin brei kơ phung ñu đơ lai đơ lai yơh. Ƀuh lĕ, iltazamtum lahun bimahrin muayyan. Kông phung hư pă wajib kơmnăt brei kơ phung kơmai tiŏ-tiŏ anăn, hŏng mahr kông tơt tơntu lĕ yom đơ lai đơ lai yơh, 2000 ataupun 3000 đôla, miêt bloh yơh. Illa ay ya'funa, illa ay yatasamah al-mutallaqat. Melainkan kơ kơmai-kơmai anăn ñu mơah brei ñu lĕ lĕn khen ôh, hăm tơh isi kawin anei mơ̆ anăn. Ñu khen ôh, sa ñu brei kơ ñu khen ôh gei. Ƀuh gei, fayatrukna nisfal mahr al-mustahiq lahun. Maka ñu lui hăm tơh gei, hăm tơh isi kawin brei kơ gang kông hŏ hak ƀơ̆ng ñu anăn. Au ya'fuwal ladzina, ataupun gang gĕ ya'fuwal ladzina anăn, au yatasamah az-zauj, ataupun pơsang anăn, fayatruk lil mutallaqah al-mahr kullah. Ñu brei kơ tiŏ tŏng pih yơh. Ñu tai sem ôh tơhŏ anăn. Ñu talak tiŏ bloh kă tơdĭ đih dŏ ŏng gao ôh, bloh isi kawin kơmnăt yơh, bloh talak nao, isi kawin ñu pia tŏng pih mơ̆ng yơh. Yơh lĕ đih dŏ ŏng gao pia yơh, isi kawin slah yơh anăn. Hŏ anăn tin ti hăm tơh gao anăn, Burhan. Ha, mơ̆ kă dŏ ŏng gao ôh anei. Al-fadla al-ihsan, anăn pŭ ngă siam, wat tasamuh fil huquq, anăn kơ sơmroh sơmrun gao dŏ đăm hak anăn. Tơlang pă anei sĭt. Hukum surah Baqarah ni hukum lu lo ni. Hukum sĭt amai hukum. Jing makna ayat 234, ya nah. Dan gang-gang mơ̆ng phung hư, kông mơtai klă tiŭ-tiŭ. Hukum yơh bơ gang-gang kông mơtai klă tiŭ, wajib tiŭ-tiŭ anăn iâu čang 4 blan 10 gai, sơpĭ hŏng ihdad. Ihdad đen mĕt kơ. Hukum ihdad ni. Mă anăn sang ñu mơtai, kơmai anăn wajib iâu tŏ lăm sang, sang anăn mơ̆ yơh hŭp gai biă âu đai khan. Mă leng kăn čăp băč biă biă anăn nah. Čăp băč biă biă kơ. Ôkê anăn biă mơ̆n anăn biă ziarah, mă biă pro kơ biă jing anăn. Tŏ lăm sang anăn tŏ. 4 blan 10 gai. Samơ̆ iddah ni, iddah ñu 4 blan 10 gai. Ñu iâu čang tŏ lăm sang, sang ñu anăn nah, 4 blan 10 gai. Hŭp gai anăn sang gai ôh nah. Tŏ lăm sang, sang 4 blan 10 gai. 10 gai tŏp teng gŭp ôh ni. Blai čô ao jơngeh jơngeh, čô ao dah dah ôh ni. Ôkê, blai ngă tŏp teng gŭp ôh, blai lŭk pŏng ôh, lŭk čơm ôh, lŭk krem, lŭk kơ ôh, blai ôh tŏng pih. Tŏm 4 blan 10 gai. Ƀôh anăn pi ni čang 4 blan 10 gai, sơpĭ hŏng ihdad. Anăn iâu ihdad anăn. Kơmai, kơmnưng kơ muslimat kâo thâo sang mơtai hơtit tua nao. Biă nao čô ao kơ ni, jeng kơ ni, jeng kơ tê jing ôh anăn haram, anăn haram. Jing hai thâo ngă hukum ihdad, iâu lĕ hukum ihdad wajib mơ̆ng yơh. Ijma tŏng pih ulama lĕ wajib mơ̆ng yơh. Hadis sahih Bukhari dan Muslim, wajib mơ̆ng yơh ni anăn. Ang iâu lĕ bahasa kâo iâu kơ kăn tŭk sang. Ni ta'abbudi ibadat ni. Makna ñu 4 blan 10 gai ni. Sĕ lĕ pô bai pahla yơh nah, hukum ihdad ni ni. Kơ yua pô đa ngă. Hukum syarak đa ngă, hŭp pahla yơh. Kơ yua wajib anăn yua kơ sơmyang Phật tu ni, wajib anăn ngă anăn hŭp pahla. Lui anăn kơ dosa. Yua anăn nah, jing hukum ihdad ni, ngă anăn hŭp pahla. Lui anăn dosa. Ngă ôh anăn dosa. Yua lĕ hajat biă biă kơ mơ̆ng biă. Hajat čăm băč biă biă dih. Ôkê lĕ anăn ziarah kơ anăn ên anăn ƀơ̆ng lơkah anăn kơ hŏ ôh. Hajat biă biă dih. Maka hai bi lai phung tiŭ tiŭ pih iddah yơh. Kơ sang mơtai blŏ anăn tiŭ pih iddah yơh ni. Tiŭ dosa ôh ti ngŏ wali, wali pă hơkê kê kông kơmai kơmai anăn ngă sem. Ngă sem yơh kê pih iddah yơh. Yua kơ tơbiă mơ̆ng sang hŏ yơh ni. Tŏp teng gŭp hŏ yơh ni. Tŏp teng gŭp mơ̆ng sŏm brŏm anăn nah. Dan nikah kông iâu hŏng hukum syarak hŏ yơh. Mơkă ni bai ôh nah kŏn jơni ni. Čô ao jơngeh jơngeh bai ôh ni. Dan Allah anăn phŏt phŏt thâo pă hơkê kê kông phung hư ngă. Hukum ihdad. Ayat 235. Dan ti hŭ dosa ôh, ti ngŏ phung hư lơkai lơkai, mơyai wang wang ni, pŭt han. Mơyai wang wang mơ̆ng pŭ khĭn phung hư nao pă kơmai kơmai kông tŏ tơlăm iddah wafah, iddah mơtai sang, atau iddah talak bain, talak klâo. Talak bain anăn talak klâo. Tŏm iddah anăn mơyai wang jing. Sang kơ mơtai hŭ 2 blan ôh tơhŏ mơyai wang wang jing. Nah, pŭt han nah. Phao mơtai kơ ni bŭk ki anăn mơyai kơ tutuh tai. Mơyai wang kơ. Dan ti hŭ dosa ôh gai phung hư pơtao pŭ khĭn khe anăn tơlăm tai phung hư pơtao nao. Yua khĭn biă ôh pơtao nao. Čang pih iddah rŏ năm mơyai nao. Allah thâo sơbiă biă phung hư tŏ hơdai ƀôh kơmai kơmai, kơmai lai, kơmai kông tŏ tơlăm iddah wafah, atau bain anăn. Tŏm ƀôh ƀôh yơh, thâo kâo iâu tơlua mơ̆ng kŭn lai mă yơh. Allah thâo ƀôh kơ. Tơtapi ni, Allah laĭ, čui yơh phung hư janji, sanya anăn nah, nikah hŏng phung kơmai kơmai jua jua. Tơlăm pin iddah anăn, hŏ kơ ôh haram, haram. Melainkan phung hư mơyai boh pơnuih hŏng sem laĭ, laĭ ƀơi ni, tu tu hư ni, hai kâo khĭn gai, mơyai anăn nah. Hukum ulama đăm mơyai anăn pŭt han. Mơyai jua, jua jua ñu ôh tơhŏ ñu anăn. Dan čui yơh phung hư azam khĭn akad nikah. Kă khĭn ôh, kă jing ôh, kơ yua tŏ iddah. Hingga pih iddah kông kơmnăt kơ. Dan thâo wĕ phung hư, sơbiă biă Allah anăn thâo hơkê kê kông tŏ tơlăm gŭp gŭp phung hư. Oleh yua anăn čui yơh phung hư. Kê hŏi wĕ phung hư, nao pă Allah, dan thâo wĕ phung hư, sơbiă biă Allah anăn phŏt phŏt mơak mpôn, phŏt phŏt lơmăn lơmui. Tơlơi. Ya, tơgoh nang kơ anai. Ôkê. Ƀuh ya. Mơ̆ng ayat 236. Tan ti hô tu sa ôh ti ngŏ phung hơ pơsang pơsang. Phung hơ ƀing anai nă pơsang pơsang. Yah lĕ phung hơ tơlă tiŭ tiŭ anăn tơlâo mơ̆ng jima phung ñu. Atâo tơlâo mơ̆ng kơmnŏt isi kơwen ƀai kơ phung ñu. Ƀuh ê? Ka kơmnŏt isi kơwen ôh, plŏ khah ya, plŏ ñu tơlă nao. Tan ƀai wĕ phung hơ pơsang pơsang anăn nao pă tiŭ tiŭ anăn hŏng ƀai kông săm rŏm. Nă, ƀai săm rŏm anăn lui ia tai mơ̆ng kơ anai anăn. Ti ngŏ kĕ, ti ngŏ gang kông tơlă kơya anăn, ƀai tui kơya ñu, ti ngŏ gang kông tơlă kăn anăn, ƀai tui kăn ñu. Ta ƀai tui kuasa nao. Anăn yơh hă wajib ti ngŏ gang gang kông ngă sem nao pă kơmai kông iâu ñu tơlă anăn. Nă, khah plŏ ka kơ ôh, ka tŏng ka ôh tơlă kâo, ñu yap pia lui ia tai ƀai ñu. Mơ̆ng ayat 237. Tan yah lĕ phung hơ pơsang pơsang tơlă tiŭ tiŭ phung hơ tơlâo mơ̆ng jima phung ñu. Tơbloh spiă piă phung hơ hô kơmnŏt isi kơwen ƀai kơ phung tiŭ anăn bloh yơh. Tăn tu wajib ti ngŏ phung hơ iâu ƀai hăm tơh isi kơwen kông kơmnŏt bloh anăn. Nao pă phung tiŭ. Ƀai hăm tơh. Melainkan tiŭ tiŭ anăn mơah ƀai. Ñu khĭn mơ̆ ôh đuĭ anăn nă, isi kơwen nă. Atâo pơsang pơsang anăn mơah ƀai tiŭ anăn mơ̆ tŏng pih isi kơwen anăn. Ñu ƀai tŏng pih mơ̆ng isi kơwen ñu mơ̆ mtơh ôh pơsang anăn nă. Tan phung hơ mơah ƀai gao anăn phŏt phŏt jĕ nao pă tŏk wa. Tan jui yơh phung hơ wao ƀŭ ngă sem tơ antara phung hơ spiă piă Allah anăn phŏt phŏt ƀuh pă akĭ kĭ kông phung hơ ngă. Mơ̆ng dua ayat, nă, pih ya. Tui anăn čang bloh mơ̆ng nă, tui. Kơ anai 30 tŭm, Quran 30 tŭm, tŭm pô. Hafizu, hơkĕ hafizu, čơga wĕ. Thai rơksa, čơga wĕ phung hơ. Alas salawat, sơmyang lơmơ waktu, yơh čơga. Sơmyang lơmơ waktu. Plei kloh jui. Was salatil wusta, tan sơmyang wusta anăn yơh ulama phĕ lu lĕ sơmyang asar. Čơga wĕ phung hơ sơmyang lơmơ waktu, tan čơga wĕ phung hơ sơmyang asar. Kơ yua lĕ sơmyang asar ñu ta ƀĭ seh ñu. Nă. Sơmyang asar kơ ñu tŏ lơmơ waktu anăn gai. Pơjĕ thêm anăn nă. Wa qumu lillahi qanitin, tan dơ̆ng kơ wĕ phung hơ dơ̆ng sơmyang anăn hŏng khusu nao pă Allah. Qanitin hŏng taat, pơpi gup nao pă Allah, dơ̆ng sơmyang tŏ lăm dơ̆ng sơmyang anăn nă. Khashi'in hŏng khusu, hŏng pi gup, huĭ nao pă Allah. Qumu lillah anăn, dơ̆ng sơmyang phung hơ nao pă Allah anăn, hŏng tơlam keadaan kĕ khusu, pi gup nao pă Allah. Qanitin anăn taat nao pă Allah. Fa in, hơkĕ fa in pô nă. Nă, yah lĕ phung hơ. Fa in khiftum, yah lĕ phung hơ huĭ. Huĭ ti sơtrơ, tơpŭng tơmsôh anăn. Tơ huĭ anăn tơmsôh anăn. Sơmyang ngă ia ƀơ, mia gơ̆ng sơmyang, tơpŭng tơ huĭ anai. Huĭ kĕ kơ đe ulama sơmŭm ta, čơ huĭ sơtrơ, huĭ lơmong, huĭ kĕ tŏng pih, tơmơ tŏng pih. Pĕ kơ huĭ. Hukum ñu farijalan sơmyang kơpă, đơ sơmyang đơ kơ hô. Ƀe kơ lai kơ hô gai. Ƀơ čơ pĕ hukum phi kơ hai lao anăn. Au rukbanan ataupun đĭ seh đơ, đĭ kĕ đơ, sơmyang đơ kơ hô gai. Ƀe kơ lai kơ hô gai. Đĭ lan kơ, đĭ mô tô kơ, đĭ kĕ kơ đe sơmyang jing. Fa iza amintum, hơbĭn lĕ phung hơ, amintum, aman wă yơh, pi huĭ yơh. Fazkurullah, hơtao wĕ phung hơ nao pă Allah, ataupun sơmyang wĕ phung hơ nao pă Allah hŏng sempurna. Mơ̆ng kơ anai ti sơmyang klă kĕ blat ôh anai. Sơmyang đơ biă, bă đơ sơmyang đơ đei đơ ôh anai. Hơbĭn lĕ pi huĭ yơh, sơmyang ñu sempurna thâm đa ƀơ nă. Fa, ƀơ kĕ, fa iza amintum, hơbĭn lĕ phung hơ pi huĭ yơh, santran wă yơh, fazkurullah, sơmyang wĕ phung hơ nao pă Allah hŏng kơnăp rukun, kơnăp fơtu tŏng pih nă. Hŏng sempurna. Kama yua kơ allamakum, yua kơ Allah ñu hŭp tao phung hơ anăn. Ma lam takunu ta'lamun, hơkĕ kĕ kông phung hơ ti hŭ thâo ôh anăn. Pô anăn thâm anăn lu yơh nă pi sreh hĭn. Plŏ nă mia gơ̆ng, wallazina, gang gang kông anai. Yutawaffawna, kĕ yutawaffawna. Mtai, yamutun kông mtai mơ̆ng phung hơ anai. Wa yazarun, kĕ yazarun, yatrukun kơ anai anăn. Plŏ ñu lui, azwaja, tiŭ tiŭ. Wasiyatan, hă kĕ wasiyatan? Khĕn ñu pơ ñu čĕ wasiat. Lăng hă boh-boh dong čang tơ yang lăng ayat bak mơtŏ thâo păng. Li azwajihim, wasiat nă pă tiŭ ti phŏng ñu. Mata'an, bloh nă hôm nafkah, čĕ nafkah lui kăk pơ kơ ñu čai 5 thŭn kơ. Tơ anăn nă. Mă nă tlao ñu mtai anăn, iâu tiŭ ñu mai wasiat. Čang jing mjai kơ hukum ñu mtê tŏng hă nă sơh anei, săm khăn lơh pi anei anei. Iâu mai wasiat lĕ bơ, wasiat lĕ kăm mtai nao, hơi iâu tŏng ngŏ sang anei 5 thŭn, dat mkăn anei anăn, pi ayat anei anei. Bloh nao, lui kăk, blei kăk kơmai anăn čai 5 thŭn mơ̆ng yơh. Blei pi tŏ kơ ñu 5 thŭn mơ̆ng yơh. Ñu gŏ tkao kơ ñu pi săng khăm lĕ, thĕt yơh nă, mtai yơh nă. Tơng iâu tiŭ anei mai wasiat. Anăn yơh. Sang gŏ tkao yơh, iâu tiŭ mai wasiat lĕ yơh bơ. Lĕ, blei tŏng ngŏ sang, sang nă 5 thŭn. Bloh nao, sang nă yơh, mơ̆ lui ñu nă yơh blei kơ tiŭ nă čai kơnăp 5 thŭn mơ̆ng yơh. Ƀôh anei ilal hauli, ilal haul 5 thŭn. Al haul 5 thŭn, ghairu ikhraj. Ti hŏ blei pĕng kơ wê, wa geh pĕng kơ sang nă teo kơmai nă biă mơ̆ng sang ôh nă. Fa in kharajna, yơh lĕ tiŭ tiŭ anăn. Ñu biă tlao mơ̆ng 5 thŭn. Mă nă ñu hŏ 4 blan, 10 gai ñu biă yơh. Tơ nă, fala junaha alaikum, ti hŏ tŭ sa ôh gai tơ ngŏ phŏng hơi, wa hơi, wali, wali. Phŏng hơi anei wali, wali, kơ yua lĕ sang mtai yơh nă, pi anei nă. Fima fa'alna, pă kĕ kông kơmai, kơmai anăn, atâo ñu, fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Pŏng pă kĕ, pă ƀŭ kĕ kông kơmai, kơmai anăn ngă hŏng sem. Yua kơ ñu biă msang jing yơh anei, kơ yua pi iddah yơh. Čô ao kĕ sŏm rŏm jing yơh, ngă tơgŭp sĕ kĕ hŏng sŏm rŏm hơkŏm jing yơh, khĕn lĕ khah kĕ jing yơh. Wallahu azizun hakim, tăn Allah anăn phŏt phŏt kĕ khăng, tăn phŏk phŏk jăk khơ. Jing tơm yơh ayat anei hă sĕt, hơi ñu mlŭ. Hơi nă tơpăng lĕ hukum iddah lĕ 4 blan 10 gai bơ 5 thŭn kơ yơh. Kơ yua asat anei ayat anei nasakh. Jumhur ulama lĕ nasakh. Hukum ñu anei ayat anei nă. Allah lĕ, "Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja." Gang gang kông ñu mtai nă, bloh ñu lui tiŭ tiŭ anei. Biă ñu gŏ tkao, iâu tiŭ mai wasiat khan anei. Khan wasiat lĕ yơh bơ. Wasiat blei drăp ao anăn, kơ tiŭ nă 5 thŭn čai săm găp 5 thŭn mơ̆ng yơh. Bloh blei tŏng ngŏ sang, sang 5 thŭn mơ̆ng yơh. Čang yơh kơ ayat anei nă, čăm găp nă 5 thŭn, wasiat kơ. Hơdai mơ̆ng anăn, wasiat nă, ñu nasakh ayat gai yơh anei. Ayat anei, kơ yua hŏ sah wasiat ôh. Tơ nă, ayat gai Allah lĕ. Allah lĕ, kơ anei. "Walahunnar rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad." Allah lĕ, hơpi lĕ phŏng hơi mtai, sang sang, jing tiŭ phŏng hơi nă ƀơ̆ng sa pĕ pă, yơh lĕ phŏng hơi mnư̆ ôh. Yơh lĕ phŏng hơi nơ̆, jing ayat yơh lĕ phŏng hơi nơ̆, tiŭ nă ƀơ̆ng sa pĕ păn. Jing tiŭ nă ñu hŏ ƀơ̆ng kơmnŏt, hukum wa geh kơmnŏt yơh anei. Hŏ sah ƀơ̆ng wasiat ôh, ayat anei ka nasakh ôh, ayat anei nă, sĭt kơ jing yơh nasakh tơ nă. Anăn jing Nabi mjai hadith gai Nabi lĕ, "Innallaha a'ta kulla dzi haqqin haqqah, fala wasiyah li warith." Allah gel gang ha gang ha gang lei, ha gang ha gang anăn, mtai nă Allah kơmnŏt wa geh, blei gang anei đơ anei đơ anei yơh. Hŏ hă, hŏ sah ôh blei wasiat ñu ƀơ̆ng sa kơ. Yơh lĕ ñu ƀơ̆ng wasiat sa kơ ñu ƀơ̆ng jing dua, tơ nă nă. Jing hukum anei mnơ̆ng mnuih awang kơ thâo ôh anei. Ôh ta hŏ nơ̆. Lăm klu sa mta nơ̆, mta tiŭ sang nă mtai nao. Sang lĕ kăm mtai nao. Lan nă blei kơ nơ̆ alŏng anăn nă. Atâo ƀuôn mô tô nă blei kơ nơ̆ ti dua anăn. Wasiat nă, kơ kai yua anăn. Sang nă blei kơ tiŭ. Sah ôh, kơ yua lĕ, kơ anei ñu ƀơ̆ng wa geh yơh. Bloh ñu ƀơ̆ng wasiat asa kơ, jing ñu ƀuh ƀơ̆ng dua kơ, pă, dua ƀô̆ kơ. Jing ayat anei anei, nasakh yơh, ayat anei nă mansukh yơh. Nă? Mơ̆ng tlao yơh. Ƀôh anei pi anei mata'an, mtai nă, yua blei drăp ao hơdai, yua wasiat blei drăp ao ñu 5 thŭn. Bloh nă blei dŏ lăm sang 5 thŭn kơ. Blei tơ lĕ sang tiŭ mtai, sang mtai nă tiŭ yua 2 blan, iddah, 4 blan 10 gai kơ. Ƀôh jơbai mkăn anei anăn. Walladzina yutawaffawna minkum anăn. Arba'ata asyhurin wa asyra, 4 blan 10 gai mơ̆n. Jing ayat mkăn anei anăn, ayat 4 blan 10 gai anăn, nasakh ayat anei. Hơi tơm mlŭ yơh nă. Tĭng ayat ni na sơh ya, hajat kơ tơ lang tui tam na tơ kha na bang kơ. Tơ ni na. وللمطلقات, săm gă kơmai-kơmai kông ngang talak klă năn, talak lui năn, متاع بالمعروف, yap pơgơi lui kăk pơgơi kơ phông ñu. Hŏng săm rŏm. حقا ha sa phă ha sa wajib على المتقين. Mkă ni ayat mkă ni Allah laĭ حقا على المحسنين. Ƀuh kơ? Bi ni Allah laĭ حقا على المتقين. Jing hukum ulama gang khil, gang ulama gang laĭ, yah laĭ sang năn, ñu lĕ khang tiŭ ñu, ploh ñu ka đih dŏng tiŭ ñu ôh, ploh ñu talak. Yap pia dôm, mhăm tơh. Ploh ni nê ñu khang kâo, yơ nê. Ploh ñu đih dŏng kâo yơ, hô nư dua gang, klâo gang nê yơ, ploh ñu talak kâo ñu. Lăm mazhab Syafi'i ni, yap lĕ, yap wajib pơgơi lui, yap tai pơgơi kơ tiŭ nê gai. Kơ yua lĕ kăt hna tai yơ, kơ mlâo gang yơ, ploh yap lui gai. Tơ nê na, yap pơgơi na, nưng ulama lĕ sunat pơgơi, nưng ulama lĕ wajib pơgơi. Tơ ngă zalim kơmai ana. Kơ yua lăm ayat gai surah Ahzab, Allah mơyang Nabi, Allah laĭ kơ ni. يا نساء النبي. قل, kơ lăm surah Ahzab ni. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن. أمتعكن ni yap pơgơi lui năn. وأسرحكن. Tơ năn na. سراحا جميلا. Makna ñu, ayat ni lăm mazhab Syafi'i, hai ñu talak tiŭ ñu, ñu ni yap pơgơi lui hŏng săm rŏm lĕ kơ lui kơ tiŭ ñu năn. Lui yap tai, iâu lĕ lui yap tai. Ha, isi kơ wăn thâo lĕ kloh yơ. Kơ yua lĕ dŏng kâo dua kơ nư, dua kơ nư klâo kơ nư yơ. Tơbiă pơgơi yap tai. Mă thêm kơ. Ƀuh Allah bi ni ni, mkă ni Allah laĭ حقا على المحسنين, bi ni حقا على المتقين. Yap pơgơi yap tai, na tơ ngă pap kâo ôh na ngă zalim ôh. كذلك yua năn yơh, يبين الله لكم, Allah pơčơƀaih pơgơi kơ phung hơ̆ آياته, ayat-ayat ñu, hukum-hukum ñu, لعلكم, untuk pơgơi phung hơ̆, تعقلون, mă akal snơ̆ng khê ha. ألم تر, adakah hơ̆ ƀuh kơ ơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, إلى الذين, nao pă gang gang kông, خرجوا, kông phung ñu tơbiă, من ديارهم, mơ̆ng plai pŏk plai phung ñu, وهم ألوف, ploh phung ñu năn kơbâo kơbâo gang. ألوف năn kơbâo kơbâo gang. ألف, jơmŏ qillah, iâu lĕ jơmŏ qillah năn آلاف. Ploh jơmŏ kasrah năn iâu ألوف. Ploh phung ñu kơbâo yap kơbâo gang nê biă nê. Biă mơ̆ng pŏk plai đai sa kơ حذر الموت, đai sa hŏi ti mtai. Ulama lĕ mtai kơ, mtai guă waba năn na. Guă taun năn. Hŏi mtai. Hai bi lĕ phung ñu đuaĭ klă plai đai sa hŏi mtai. Allah laĭ pơ, فقال لهم الله, Allah laĭ nao pă phung ñu, phung kơ đuaĭ biă plai kơ ni năn, kâo lu kơ ni năn, موتوا, mtai nao phung hơ̆. Pơh ñu mtai tơ bih, phung kơ đuaĭ biă plai hŏi mtai năn. Ha. ثم أحياهم, hơtai mơ̆n Allah pơgơi tiŭ ƀơ̆ng ñu wơ̆. Phung Bani Israel, lăm tafsir lĕ phung Bani Israel ñu đuaĭ biă klă plai pla ñu đai sa kơ, đai sa hŏi mtai. Đai sa ñu lĕ đuaĭ kơ, đuaĭ klă kâo thâo, kâo thâo, pơh nao tơm kâo thâo, kâo thâo, kông ñu ni. Ha. Ploh nao Allah đa lĕ mtai nao, pơh phung ñu mtai bih. Nta ulama lĕ Nabi pă, nta Nabi zaman ñu năn pă nao ƀuh mtai lu đai Nabi phung ñu năn lĕ kâo tơ ang pô năn pô ñu ngă pơgơi tiŭ tŏng bih ƀơ̆ năn. Ha, ƀuh yơh, أحياهم. إن الله, biă biă Allah năn, لذو فضل, Allah năn pô kông hô kơ, pŭ sem kơ kông sem sem, لذو فضل năn, pŭ sem kơ sem sem, على الناس, pơgơi kơ mơnuih, ولكن أكثر الناس لا يشكرون, tơtapi phĕ lu mơnuih năn ti hô syukur nao tơ ngŏ nikmat Allah ôh. وقاتلوا, tơm soh wĕ phung hơ̆, في سبيل الله, dŏ lăm jơlan Allah. واعلموا, pơgơi thâo wĕ phung hơ̆, أن الله, biă biă Allah năn, سميع, phŏt phŏt hơmĭt, عليم, phŏt phŏt thâo. Allah laĭ من, hơkĕ من, hai hai yơh. من ذا الذي, hai hai yơh. Tŏng bih nê lang lĕ nê, من ذا الذي, hai hai yơh. Ñu يقرض, ñu pơgơi, يقرض الله, makna ñu pơgơi kơ Allah ñim. Hơkĕ Allah ñim ôh năn, makna ñu dŏng ŭk ma Allah. Allah lĕ yap pŭ tơ ñim. Ha, makna ñu pơgơi, ñu dŏng pŭ ŭk ma Allah năn. Nă. Ploh yap pơ قرضا. Ha sa pŭ sem, nafkah, ñu čai bai lui kăk ñu dŏ tơ lăm jơlan Allah, hŏng ha sa nafkah kông Ha sa bŭ čai wai sem, fayudha'ifahu lahu ad'afan katsira. Allah akan ngă pơai iâu kĕ ganda nao kĕ, ngă pơai kơnơ̆ng lu nao, pơai pahala lu nao, lu nao. Iâu kĕ ngă pơai kĕ păng kơ nao. Allah pơai kơnơ̆ng păng kơ lu, pơthem lu, lu nao. Fayudha'ifahu lahu, ƀôh kĕ. Allah them pơai kơ ñu ad'afan lu, lu katsira. Ƀôh kĕ, katsira. Ad'af nao yơh lĕ ha ƀăng 10, ha ƀăng gai, pơai ƀiă lĕ, djă 700 ƀăng kĕ nao, pơai lu nao nao. Wallahu, ƀôh kĕ, Allah anăn yơh, yaqbidu, kĕ, yaqbidu, yudayyiqu, Allah pơkơnĭ rizki pơai kơ hai kông Allah khĭn, wa yabsutu, dan Allah pơai kơnưng rizki pơai kơ hai kông Allah khĭn. Wa ilaihi, dan nao pơ Allah anăn yơh, turja'un, phung akan tŏng tơlăp nao tŏng pih kâo. Hafizu anei wazibu, čơga wĕ phung hơ. Wassalawatil wusta hiya salatul asr, anăn anei sơmyang asr. Qanitin, khashi'in, zalilin, ƀôh kĕ, dơ̆ng sơmyang khusuk hŏng pơpi gup. Farijalan masyin, ƀôh kĕ, kơbă, sơmyang kơbă, đơ sơmyang đơ, rukbana, rakibin, sơmyang đĭ unta, đĭ kĕ đơ sơmyang đơ nao. Fazkurullah, aqimus salatakum, ƀôh kĕ, kama umirtum, phung dơ̆ng sơmyang lĕ, hơpin lĕ sâu blo, hơpin lĕ aman blo, sơmyang hŏng sum pơt nao, ƀôh nao. Mata'an, yumatta'na bin sukra, ƀôh kĕ, bi sukna, wan nafaqah fi manzili zauj, wa dzalik qablan nasr, ƀôh pin lĕ kơ anei anei. Hơpin lĕ pơsan ñu guă trao čĭ mtai yơh, ñu iâu diu ưmai blo nao, ñu wasiat keng diu ñu anăn, yơh pơai pĭ tŏ pơai kơ diu ñu anei. Pơai nafaqah, kơ diu ñu dŏ lăm sang ñu, sang pơsang anăn. Wa dzalika qabla an naskhi, tơlâo mơ̆ng ayat anăn nasakh. Tơ anăn nao, sĭt kơ čem yơh nasakh yơh. Ilal haul, makna ñu ila sanah kamilah, ha thŭn mơ̆ng yơh. Makna ayat anei anei trŭn mă ayat čăm gơp anăn nao, hơpin pơsang khe čĭ mtai anăn, yơh keng diu anăn, pơai lĕ pĭ tŏ diu anăn, pơai trăp ai pơai diu anăn ƀăng ha thŭn mơ̆ng yơh, blo dŏ iddah ha thŭn mơ̆ng yơh. Hơdai mơ̆ng anăn ayat anei nasakh, jing dŏ 40 gai bơ. Blo nao wasiat anăn kâo hŏng nasakh mơ̆ng ayat kơ gai bơ gai. Ƀôh ayat kơ anei hơpin lĕ sang mtai blo nao hô nư ôh, diu ƀăng sa pĕ pă mơ̆ng trăp ai, hơpin hô nư sa pĕ păn. Jing nasakh bơ nao, dua gương gạo, dua gương anei nao, nasakh bơ. Kăng bơ tơ wasiat ôh. Ghairu ikhraj, hơkĕ ghairu ikhraj anei, la yukhrijuhunna al-warasah. Peng wơgeh, peng kơ pơsang kơ mtai anăn tŏ teo diu anăn biă mơ̆ng sang pơsang ñu jui. Fa in kharajna, yah lĕ diu anăn ñu biă gŏp eng. Pih 40 gai yơh, ñu biă. Ƀôh kĕ, bi ikhtiyarihin. Ñu biă hŏng kuah phung ñu eng, ñu biă yơh. Qablal haul, tơlâo ha thŭn, ƀôh kĕ. Hŏng 40 gai ñu biă mơ̆ng sang anei yơh. Hŏng kĕ ôh gai, ƀôh kĕ, fala junah, fala isma, hŏng dosa ôh, kơ yua ñu bi iddah yơh. Min ma'ruf, hơkĕ min ma'ruf anei, min umurin mubahah, mơ̆ng ngă bŭ kĕ mubah anăn, bŭ harus ngă anăn, yua kơ kĕ kơ anei anăn. Lĕ khah hô wơ̆ yơh, tŏp teng gup hŏng sum rŭm nao hô wơ̆ yơh, biă mơ̆ng sang wơ̆ nao hô yơh. Mata'an, mata', mata' anei min kiswah wa nafaqah, khăn ao ngui čŭ dan nafaqah, kĕ ƀơ̆ng. Yuqridu anei yunfiq fi sabilillah, ƀôh kĕ. Hŏng kăn pơai pô ñim ôh nao. Makna ñu nafaqah, čai ba lui dŏ lăm jơlan Allah, atâo mơ̆ng dŏ lăm ugama Allah. Yaqbidu anei yudayyiq fir rizqi, Allah pơkơnĭ rizki pơai kơ hai kông Allah khĭn. Wa yabsutu anei yuwassi' fihi, Allah pơkơnưng rizki pơai kơ hai kông Allah khĭn. Jing makna ayat 238. Čơga wĕ phung hơ sơmyang fadlu lơmơ wăktô, dan čơga wĕ phung hơ sơmyang wusta, sơmyang asar. Dan pơdơ̆ng sơmyang wĕ phung hơ hŏng taat, khusuk nao pơ Allah. Makna ayat ti 239. Yah lĕ phung hơ muslimin huĭ ti sơtrơ anei, maka sơmyang wĕ phung hơ dalam keadaan kơbă atâo đuĕ. Atâo đĭ, kơ đuĕ ôh bơ. Kơbă atâo đĭ. Maka hơpin lĕ phung hơ pih huĭ yơh. Zikir wĕ phung hơ nao pơ Allah dan sơmyang wĕ. Yua kơ Allah hô pơtô phung hơ hơtŭm hơtŭm hô kŏm, kŏng phung hơ ti mơta ôh đen thâo. Ayat anei sơmkhăn nao, ayat anei hơi păng mlŭ yơh nao, ayat anei anei. Ayat anai păng mluk yua sebab ñu mta tĕ tong hukum. Ayat 240 anai. Ta ngang gang mơ̆ng phông hơ̆, kông mtai klă tiŭ tiŭ, tlao mơ̆ng mtai. Yua ngă yua bơ. Wajib ti ngŏ pơsang pơsang anăn wasiat hŏng tiŭ tiŭ anăn, tiŭ tiŭ phông ñu. Yua ka kĕ wasiat, yua ka brai mnafkah ka tiŭ ñu anăn 1 thŭn, săm ka 3 thŭn mơ̆ng yơh. Dan brai tiŭ dŏ tơlam sang pơsang anăn 1 thŭn. Jui wa geh pơsang anăn pơteo tiŭ anăn tơbiă mơ̆ng sang. Tơ anai, ôh tơ. Yah laĭ phông tiŭ tiŭ anăn tơbiă mơ̆ng sang hŏng gup eng. Tlao mơ̆ng pih 1 thŭn, hô 4 blan 10 gai ñu tơbiă yơh. Tăn tô ti hô tu sa ô ti ngŏ phông wali wali anăn. Phông wali anai phông kĕ peng, phông kĕ anai, peng phông ka lơkai mơ̆n anai. Peng ka tơma anăn. Sebab hô tĕ tong peng ka yah kơmai peng ka lơkai anăn. Kông sang ta, kông tai anăn anai. Pă bŭ kơ anai, hô tu sa ô ti ngŏ phông wali wali anăn, pă bŭ sem kông phông ñu ngă anăn. Kông phông kơmai ngă anăn hô tu sa ô. Yua ka kĕ kơ anai anăn, biă mơ̆ng sang, lơkha kĕ jơ̆ng yơh, kĕ anăn, čô ao, kĕ jơ̆ng, čô ao sem sem kĕ jơ̆ng wê anăn. Dan Allah anăn phŏt phŏt khăng kơkoh, phŏt phŏt čăk khơh anai. Yua hukum anai, ñu tĕ tong hukum anai. Jumhur ulama laĭ anai, yua anai, hukum wasiat, ƀuh laih biên sang tơlam tai yua wasiat tiŭ ñu anăn. Yua kơ jơkhan kơ anai wasiat kĕ, brai tơgăp a 1 thŭn, đaŏ tŏm sang 1 thŭn. Brai tĕ kơmai biă mơ̆ng sang jui. Jumhur ulama laĭ hukum wasiat, wasiat laĭ kĕ kơ anai, brai bơgê, brai tơgăp a 1 thŭn. Tơ anai anai, hukum wasiat anai anai, hô mansukh hŏng ayat anai. Ayat kĕ, "Wa lahunnar rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad," ƀuh kĕ. "Fa in kana lakum waladun falahunnas sumunu mimma taraktum." Mă ayat anai anai, pha wa geh blei kơ phông kơmai yơh anai, phông tiŭ tiŭ yơh anai. Yah laĭ pơsang tai, bloh pơsang anai hô nơ ô, kơmai anai hô nơ ô, pơsang tai anăn yah laĭ bloh dua gang ñu, dua gang tiŭ sang hô nơ ô, tiŭ đơ ƀơ̆ng ha sa phĕ pă. Yah laĭ hô nơ phĕ păn. Jing ayat anai yơh, jumhur ulama laĭ ñu nasakh ayat wasiat mơ̆ng kơ anai lĕ brai tơgăp a ƀơ̆ng 1 thŭn anai. Tơ anai? Tơ anai lui. Jing anai jumhur laĭ anăn anai. Jing ayat mơ̆ng kơ anai hukum ñu tơh đaŏ yơh. Tơpi bai tŏ jing, bai pahla tŏ yua kông. Anăn nasakh ti sa anăn. Bloh anăn kông nasakh ti dua anai, dan iddah 1 thŭn anăn hô mansukh gai anai. Nasakh gai anai. Hŏng ayat kĕ laĭ, "Wallazina yutawaffawna minkum," yutawaffawna mluk. "Yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asyra." Dan kơmnŏt, kơmai laĭ iddah 1 thŭn anăn, ilal hauli anăn, nasakh hŏng ayat anai anai. Ayat dŏ 4 blan 10 gai anai. Tơ anai? Jing ayat anai anai, hukum ñu ka hŏ đaŏ gai ôh anai. Tơmơ̆ kơmai tang iddah sang tai 1 thŭn ôh anai. Jing jumhur anai laĭ anăn. Mơnơ̆ng ulama laĭ ô, ayat hô nasakh ô, păng ñu tĭn anai, hukum ti dua anai. Mơnơ̆ng ulama laĭ ayat hô nasakh ô, kơmai laĭ yơh pơsang ñu mtai, wajib ñu dŏ anăn 3 blan, 4 blan, mluk sŏ. 4 blan, ha tôm gai, 10 gai. Kơmai laĭ lĕ, mia kơ ayat anai nasakh ôh anai. Kơmai laĭ yơh mtai ñu yơh čang 4 blan 10 gai anai wajib. Sunat brai kơ ñu čang 7 blan 20 gai kơ. Kơnăp 1 thŭn. Jing ayat anai dŏ yua kông hô nasakh ôh tơ anai. Anai dŏ thâo ƀuh jing 4 blan 10 gai, 7 blan 10 gai ñu ƀuh 10 blan, 2 blan ôh anai. Jing 4 blan 10 gai anai wajib. Ta tŏ năm sang. Jing 7 blan 20 gai kơ anai sunat. Hơkĕ hukum wajib, ngă anai hô pahla, klă anai dusa. Hơkĕ hukum anai sunat, ngă anai pahla, klă anai hô dusa ô. Tơ anai anăn. Jing ayat anai khilaf ulama jumhur laĭ ayat anai nasakh. Bloh mơnơ̆ng ulama nasakh ô. 4 blan 10 gai anăn wajib. Bloh anăp, 7 blan 20 gai kơ anăn sunat. Tơ anai ƀuh, tơ anai anai. Anai yơh anai, "Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin." Untuk ataupun samgap anai anai, dan untuk kơmai-kơmai kông iăp gang talak anăn, wajib ti ngŏ pơsang-pơsang anăn iăp pơtăl nafkah dan khăn ao ngui čŭ brai kơ phông ñu. Anăn yơh ha sa hŏ wajib ti ngŏ pơsang-pơsang kông taqwa anăn. Yơh lĕ pơsang-pơsang lĕ iman taqwa anăn, Tơlă tiŭ yă brai lui sa sĭt skă brai kơ tiŭ anăn. Hŏ kăn pơmô năp thâo mơ̆ ni tiŭ nŏng pi ôh nă. Wă jep anei anei. Tơ anei kơ ngiu anei, ngiu plơi kai anei. Lui yă tai ñu, sebab kâo yă tơlă yă, tuh tai yă, đĭ tai, na tai yă. Pơbrai lui kâo sĭt sa jing hukum ôh anei jing, tơlơi kơ anei mazhab Syafi'i anei wă jep yă brai anei. Wă jep. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Ayat 242 makna ñu. Yua anăn yơh kông Allahu pơčơƀaih brai kơ phung hơ̆ ayat-ayat dan hukum-hukum untuk phung hơ̆ mơ̆ akal snơ̆ng khia. Makna ayat 243. Makna ñu anei, hơ̆ Muhammad sallallahu alaihi wasallam thâo gai ôh. Kih soh gang gang kông ñu phung ñu. Đuĕ tơbiă mơ̆ng pŏk plai phung ñu kơ yua lai hội ti mơtai mơ̆ng wă waba anei. Yua kơ wă Covid kơ ôh ta hŏ. Zaman tlâo nă, wă waba. Sedangkan gao ñu anăn lu kơ ƀâo gang, yao kơ ƀâo gang. Lu kơ ƀâo gang anei, lu kơ ƀâo gang. Maka Allahu laĭ nao pă phung ñu mơtai wĕ phung hơ̆. Phung ñu kơ mơtai nao. Hă, Allah laĭ kun fayakun ñu. Allah laĭ anei jing ñu. Ñu wă kiăng ñu wĕ anei. Allah laĭ mơtai wĕ phung hơ̆. Phung ñu mơtai nao. Hơtai mơ̆ng anăn Allah pơhơdip phung ñu wơ̆. Ƀuh tơbiă kơ tlâo nă Allah ñu ngă brơi phung Bani Israel mơtai brơi phung ñu ngă brơi ti wơ̆ ƀuh mơtai kŏ nă. Tui anăn ñu kă či ôh kơ nă. Sơbiă biă Allah anăn pô kông phăt hŭ fadilat sem kơ brơi manusia. Brơi nikmat kơ manusia, tetapi fi'lu manusia ti hŭ sukut ôh. Nao ti ngŏ nikmat, nikmat ñu anăn. Makna ayat 244. Dan mơsôh wĕ phung hơ̆ tơlăm jơlan Allah. Dan thâo wĕ phung hơ̆ sơbiă biă Allah anăn phăt phăt hơmĭt, phăt phăt thâo. Makna ayat 245. Hai hai yơh mnafkah tơlăm jơlan Allah, hasa mnafkah kông sem. Tantu Allah pơthem pahla kông phăt phăt lu brơi kơ ñu. Dan Allah pơkơniu rizki, dan pơkơnưng rizki ti ngŏ gang hlei kông Allah khĭn. Dan gang Allah akan pơtơlăp phung hơ̆ nao pă ñu wơ̆ hơtai mơ̆ng mơtai.